Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain, maa bóinain? Ze zeddúrot asó, eddúrot sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziya onorálla ekkán bidiyó ainní, hás gorí bidiyó gán cúruttu foijjonto, last foijjonto hámaka bidiyó gán saibá. Ar saibár fúañti dusára báiyaindor hañsé bidiyó gán cíyar goríba. Ar bidiyó mazé ki hoódde, keén gorédde, ekka gorí zim dóri fúni sai. Le, faní hái nofarér, fanír lagiyé dé Morongor maidé, kuattú faní aní boiccóti, maiyafuain ólore añti duñrai dé endilla, bout maiyafuain ól aijjó hospitalor mazé asé. Mosjid yián, yá dehón ze yián mosjid, mosjidor mazé uzu banaibálla uzu banai nofarí, maás manúic óle, góttu uzu banai nomás foijjé, bazu manúic óle no, uzu banai nofarí nomás. Fosímor decór maidé asé dé, ér bútottún Háji Abdus Salam ar Háji Abdus Salamor maiye yá faif sodka goijjé, sodka jariya hísabe. Ei yiánor maidé ai. Fúinno né añár báiyain ki hoiyé dé? Tóile hoódde zeggúa néki Mogori forar musólman, zibár nam néki Háji Abdus Salam sáb. Háji Abdus Salam sáb loi adde Háji Abdus Salam sáfor maa loi. Ze zaga néki Bangladecór refugee kemor céc matá ziyán néki kem gorí asé. Zaga yíanor mazé maa bóinainde faní hádde, mura nalkuattú, mura cóçattú faní hádde yían. Endilla bidiyó yían faiba de. Añárar kalma foijjá musólman, refugee kemor mazé faní loi bicí hoctho fadde yían hoói. Ze zagar mazé néki Allar gór mosjidor mazé fañs wokto nomazi ola uzu banaité, nomás foitté faní loi hoctho fadde hoói baade, zaga yíanor mazé uggúa faik diyé, faik diyé dé yíanolla bóli. Hítara Allar hañsé fañs wokto nomásor mazé dua gorér. Ar dua goijjé dé ki fáikor muúntu ki mosóittor mazé esthomai dua goijjé yían ekka ekka gorí fúno. Abdus Salam ar Abdus Salamor maa, yá Allah, fáik diyé, yá Allah. Yá Allah, yar agottún Háji Abdul Alim uggúa diyé, yá Allah. Yá Abdus Salam uggúa diyé, yá Allah. Abdus Salamor maa uggúa diyé, yá Allah. Uggúa fáik diyé, yá Allah. Yá Rabbul Alamin, añára e faní inore estemal gorí háiyore ze suale sób hoda óibo, ye sual, e suale sób in Allah ibar ruhor uore foóñsai diyo Allah. Yá Rabbul Alamin, ibar maa bafor egana guctír hoda, e suale sób in ibar ruhor, ítara ruhor uore foóñsai diyo Allah. Dua goijjé dé hoçé, ze mosjidor mazé néki uzu banaitó faní no accíl, mosjid yíanor muúntu fáik gaijjé dé yíanolla. Bollokka maa bóinainde faní háibolla adde uzu banaibólla nite cúbida óibo dé yíanolla bóli. Ítara Allar hañsé esthomai mosjidor mazé kúci goríyore cúkkurbar din dua goijjé dé yían onorá duar mazé hár nam dóijje fúinno né? Háji Abdus Salam sáb adde Háji Abdus Salam sábor maar guná hátá maf gorí dibolla, hóiyatore boccí goríbolla, amodinir mazé borkot dibolla, tará akíbator mazé kalma nosíyote moot goríbolla hoi dua goijjé deikkó né? Ó mor adoijja Rohingya baf báiyain, onorá yó de héndilla musolman, hás gorí mor Rohingya zati báiyain, Bangladecór refugee kemor mazé aij foijjonto manúic asé, manúic añár mazé ziín néki aiyér, iín óilde kem gorí céc matá, S1, S2, B1, kem 19, zaga yíanor mazé zaiyóre tákedde. Ze zagar néki bag balluk ókkol accíl, ze zagar mazé néki héndilla januar ókkol asé, héndilla zagar mazé zaiyóre tákedde. Tóile onorá yó ze eggúa néki Háji Abdus Salam sáb loi adde Háji Abdus Salam sábor maa loi, tará egana ucíle isuwale suwab foóñsibolla bóli hoiyóre suwab hamai faijjé. Endilla onoráttu hamaitó mon nohór. Onorár maa baf egana uccí duniyaittú foóñs fúrai giyói dé, ítarar hañsé onoráttu foóñsaitó mon nohór. Endilla zudi onoráttu zudi modot foóñsaitó mon nohór dói tákile, Háji Abdus Salam adde Háji Abdus Salamor maa, Háji Abdul Ali sáb, tará óilde duwá bái, uggúa maa, tará óilde family group. Ítarar group ottu fúttu yá fáik howá diyé, sairgúa fáik diyé. Howá, sairgúa fáik diyé. Tóile eçé aró ki goijjé? Ekzóhana kem gorír mazé, ze zagar néki ekzóhana asé, zaga yíanor mazé Kuran Córif adde riyal nái, Kuran Córif foríbolla nái, riyal Kuran Córif roibolla nái. Zaga héndilla zagar mazé yó óde óde ki goijjé? Kuran Córif adde riyal modot goijjé. Tóile Abdul Ali sábe yó óde óde ki goijjé? Kuran Córif adde riyal modot goijjé. Tóile aññí uán hoibólla saidde onoráre. Ítarar egana guccí duniyaittú fúrai giyé dé añdde, duniyait asé dé ínolla. Onorá akíbattor mazé kalma nosíyoti modot goríbolla, Onorá fañs ottó nomásor mazé fañs bar át tuliyóre dua magóde thaim loi. Ítarallá ekká gorí Allar wassé dua goríba, yián aññí onoráre rikuwec gorí. Onorá zodi añára modot gorí nofaillé yó, aññí edde onorá Allar hañsé ítarallá dua goijjúm no. Hás gorí zeddún bái ende aññí bídiyo yián faiba, hámaka ítarar maa baf eganor cíla dua goríba. Hálla, Háji Abdussalam, Háji Abdussalamor maa, Háji Abdul Ali sáb. Ítarar femili gurúp zeddún niki eganor cíl duniyat asé, duniyattú fúrai giyé dinolla Allar hañsé dua goríbolla acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.